Dophani lukurok, norok muitu da manbaikho? Lai thangjak July 2017 bisio Tipraland sanwi lama kasulaimani. A jorao chini dophani lukurok horo tripal swngwi thampui wngkha warjagwi thwi nangkhe thwi rwnai hwnwi hao rokowi rel lama kasuwi Tipralandni choba songchamani. Khajani takhuk tai bukhukrok, muitu da tongbaikho a jorarok? IPFT ni Tipraland sanwi 10 tarik ni simi tini 16 tarik jora borok road block tai railway block khaimani. Tini ni 17 tarik je, 10 tarik ni simi tini 17 tarik salmari. O salmari o yango borokni second gate phaisingo Tipraland no sanwi borok oro tabuk achuk laijak sorogo. Takhuk tei bukhuk song, Tipraland sanwi borokni o choba tini 17 tarik. Abo hai khe 10 tarik simi hati barsa kakha takhuk tei bukhuk song. Tabuk bo borokni koktwma, Delhi ni koktwma naisingwi tabuk bo borok tongjak. Khajani takhuk tei bukhuk song, oro norok nugwi mankha na kwbangma Tripura hasteni Tiprasa dopharok borok Tipraland sanwi oro sorogo achuk laijak. Bangladeshi Sarkar go back! Go back, go back! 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 Khorokni khwnai silwi sago ri kwrwi khlaiwi, kotogo dwkhwi rwui Tipralandni bagwi thwiwi se mano hwnwi dophani sengkrakrok choba khlailaimani. Muitu da manbaikho July talni 2017 bisini o mangpili? O mangpili wngkha July talni 17 tarik salmarini o mangpili. Dophani bagwi thwi nangkhe thwi rwnai, thwina nangkhe thwinai hwnwi Tipraland sanwi choba khlailaimani. Pogwi ta thangdi, dophani sengkrakrok dophani bagwi choba khlaimani. Dophano hamjakdi, hai kheba dophano hamjakya hwnkhe chini choba ereng se wngano. Dophano hamjagwino tini thwi nangkhe thwi rwnai hwnwi choba khlaimani July talni 2017 bisio. Tabuk o jora 2000 bisio. Tabukni o jora bai aphuruni o jora belai khe pherlaijak. A jorao norok mangpilio nugwi tongkhna, hao mai chawi, kotogo dwkhwi rwui Tipraland mana se nangnai hwnwi choba khlaimani dophani sikla sikli, maphani soman joto takhuk bukhukrok. Tini 2020 o salo o ani maphani soman bukhukrok mokolni muktwi yormani tabuk borok biyang? O dophani sengkrakrok, dophano mwthangnairok tabuk biyang? Ang rutugo, ang kha khamo, dophani choba khlainairokno tabukbo muitu mano, o sal, o jorano tabukbo pokyakho. Hamjakna rwngdi, dophano swkang rwdi. Tamo hwnkhe podre pod phasi chama hai rok, phasi chai rok, hwnkhe rok mai, hao mai chamani. Hai khe ba kebo kebo khe mwkhang rogo Tipraland swijak rok. Abo tamoni bagwi amo hai khe tini salokna nangkha? 9 tarik July 2017. Aboni sarigo somosto Tripura rajyoni jara Tipraland dabi khlainairok, Tipraland hamjaknairok, o Bormura hataio kaisa nirdisto point, Bormura hataio chwng phailaikha. 10 tarikni phungo chini party ni president, chini Sir NC Debbarma ni netrite, chwng o chini National Highway tei railway ni indefinite period ni bagwi je blockade movement khlainani inauguration khlaijak kha. 10 tarik ni simi tini 17 tarik jora sokpai kha. Prai chwng tini 8 din ni yagulo somosto o picketers rok tini achom saklai omo hai khe different type of tini je movement khlaijak kha. Puila o ang sawano 8 din ni yagulo tini o Bormura hataio tamni bagwi omo hai khe Tripura ni somosto young generation totha indigenous young generation rok tini maximum omo hai khe gathering khlaiwi nok huk yakarwi o jagao tini phailaikha. Tini aboni reason je chwng tini khlai phunukmani aboni reason wngkha je hago mai chawi je phunukmani. Aboni main reason wngkha Tiprasa aswk jagao sogwi kha 8 din kawi thangmani yagulo phano o Bormura hataio movement khlai tongmani jorao state government ni wngwi kuno ekta response kwrwi. State government ni wngwi tini swk porjonto ekta kuno officially babe tini o Bormura hataio bahai khe tonglaikha, bahai khe chalaikha, bahai khe manage wnglai tongkha. Bongni bisingo bwswk jona borok tong, tamni bagwi borok omo hai khe achugwi tongkha, aboni kuno verification khlai phaiya. Aboni meaning, aboni udahoron wngkha, chwng aswk khe o habo nijini habo tongtwtwi si, nijini hani bagwi aswk lorai khlaimani jagao tini mnuisoni jati hai porjonto chwng respect rwjak liya, response rwjak liya hwnkhe ba tini o swi, wak, tok omo hai khe se chwng o poristiti o se sogwi sibo. Aboni bagwi tini baidhyo wngwi somosto sikla rok tini je number 1 gate ni bwskango borok tini suicide wngnani swkango hao achugwi mai chawi tini o kahinino ma phunukha. Tini chini thani bo omo hai birman phai tongo, bwskango teibo kotor phainai. Aboni yakni yoknani bagwi se chwng omo hai khlai tongo. Hwnkhe tei kaisa mai chapaimani yagulo chwng tamoni bagwi tini somosto sikla rok 11 jonni sakao chwng on behalf of IPFT ni Tipraland sannairokni wngwi state government ni prosasonni thanibo chwng husiari rwkha, state government ni thanibo chwng phunugwi rwkha, somosto Tripura rajyoni joto media tongmani, potro potrika tongmani, borokni thanibo kaisa focus wngwi thangkha. Even India government ni thanibo bo abo sogwi kha. Tamoni bagwi tini suicide khlainani ba omo hai khe suicide ni systematic khlaima phunukha. Chwng sabo Tipraland ni bagwi oro je sikla rok phaijak rok, borok jotono tini bwkha bai, kha bai hamjagwi borokni bwsak bisingni thwiyo porjonto Tipraland ni kok buljagwi thangkha. Ebon somosto sikla rokni bukhukni kogo porjonto, bwslaio porjonto Tipraland ni kok misijagwi thangkha, buljagwi thangkha. Aboni bagwi chwng husiari rwo. State government, central government, India government tei state government jodi chini andolon khlai tongmani jorao jodi step naya hwnkhe, chwng agami dino youth IPFT rok directly babe chwng suicide khlai phunuknai, abo chwng tini challenge rwui sao. A husiari no aboni bekkhana chwng tini phunugwi rwkha, practically babe chwng bwskango reality chwng phunugwi rwnai, aboni bagwi husiari khlaio chwng state government tei India government ni thani bo. Bo jodi langma sanwi tongo hwnkhe, langma rwmani yagulo phano jodi Tipraland rwnani bagwi jodi tiyar tongo hwnkhe, somosto sikla rok tini suicide khlaiwi phano, nijini langmano rwui phano Tipraland chwng adai khlai twi phainai, Tipra dophano phiyoknai. Abo chwng tini husiari rwmani aboni udahoron. Tei kaisa Tamoni bagwi tini abo hai khe Chief Minister, Mukhyamantri hai khe ADC ni CM no putla khlai sokjakha? Abo belai lachima swngsa kok. Tamoni bagwi hwnkhe kamini chaudhary hwnkhe kami o kuno somosya wngkha hwnkhe o chaudhary ni daityo tongo. Ba nukhung kotoro bwsa bai bwsa, takhuk bai takhuk jodi kuno ekta jinis no twi jodi borok clash wnglai thanglaio ba kok banglai thanglaikha hwnkhe a family ni je parents hwnwi tongnai bini responsibility tongo. Kintu chwng nukha Tripura rajyo chwng IPFT political party wngwi mano, IPFT ekta birodhi party wngwi mano, ba IPFT ekta anchalik party wngwi mano. Kintu tini Tripura rajyo bo IPFT bodol rok andolon khlaimani jagao somosto Tripura basi rok tini, indigenous peoples rok tini o jagao dukho kosto manjagwi 8 din sal lai thangkha. Tini swk porjonto on behalf of Tripura ni ADC ni CM ni netritwe na officer khoroksano visitor o rohorkha, na state government ni wngwi Chief Minister Manik Babu ni netritwe tini swk porjonto khoroksa officer no o spot o movement khlaijagwi tongmani o borok tini visit khlainani bagwi rohorjakha. Tini swk porjonto rohorjakya kho. Hwnkhe omo hai opoman, omo hai lachima swngsa Bharat borsho o omo hai kwrwi. Ang political kaisa opposition party wngwi mano, kintu ani odhikar tongo, ang tamo wngwi tongkha, tamoni bagwi khlai tongkha, tamoni bagwi achugwi tongkha, aboni verify khlainani bagwi to state government ni kaisa responsibility tongo. Hwnkhe tamoni bagwi tini Chief Minister Manik Babu, ADC ni CM Radha Babu, borok tamoni bagwi tini obohela khlaiwi talk show o thangwi kok sao, potro potrika press note rwo, jonosabha o thangwi bhashon rwo, IPFT rok onirdishto kalni bagwi jatiyo sorok oborot khlaimani Tripura rajyo somosto jonogonni osubida kwlai thangkha, chamungni somosya wngwi tongkha, janbahonni somosya wngwi tongkha. Kamini borok sohoro thangwi maya, sohorni borok kamio phai maya. Chwrairok porasona khlainani osubida wngwi tongkha, chamung nwngmung osubida wngwi tongkha, ration o mairung phaiya wngwi tongkha, godown o chamung phaiya wngwi tongkha. Opoprochar khlai tongo, chirigwi kok sai tongo, hwnkhe nwng IPFT bai tini tamoni bagwi phai kok sai phai maya? IPFT bai phainai tini achugwi kok sanani bini thani o tamo lachima swngsa de wngjak? Chwngbo khoroksa Bharatni borokno, Bharat hani bwsano, chwngbo Tripura basino. Chwng kokhono tini Bharatno opoman khlaimani kok ya. Chini bo odhikar tongo Tripura hao. Chwng rajnitigoto bhabe chwng opposition party wngwi mano, alada party wngwi mano. Kintu Tripura basi, Tripura ni jara jonosadharon tongnai, abo somosto rajyoni mukhyamantri Manik Babuni daitto tongo, bini responsibility tongo. ADC ni somosto nini Tiprasano naikolnani bagwi, ADC area ni bagwi, ei ADC ni CM Radha Babuni bini bo daitto tongo, responsibility tongo. Tamoni bagwi tini phaiya, aboni bagwi chwrairok khub wngwi, youth IPFT rok khub wngwi, Tipraland sanairok khub wngwi, somosto bororokni thani bo chwng abono phunugwi rwkha, bongni kaya soknani bagwi baidhyo wngkha. Abo. Khajani takhuk tai bukhuk song. Kuchung mangpili norokno chwng phunugwi tongo Tripuraland sannairok tinini saltamni sarigo. Obo hai kheno borokni mokolni mwktwi khiklaiwi sano. Kok hwnkhe hai se. Saboni bagwi borokni mokolni mwktwi. Hai khe ba saboni bagwi borokni sanmung Tripuraland. Dophano mwthangnaini bagwi da Tripuraland. Hai khe ba tamoni bagwi borokni mokolni mwktwi klainani nang Tripuraland sannai. Abono swngmung tabuk Tripura hani joto lukurokni. Baithango kwchwng mangpili norokno chwng phunugwi tongo. Mokolni mwktwi tamoni bagwi borokni Tripuralandni mokolni mwktwi tamoni bagwi klainani nang. Abono no bono tabuk tamoni bagwi bini mokolni mwktwi klaikha abono chwng bono swngnai. Bukhuk nini bumung tamo? Ano Jamatia. Hodrai. Tamoni bagwi nini mokolni mwktwi klaina nang? Tini ani dophani bagwi ang belai no kha khamwi tongo, chwng tabuk bo tola o kwlwkjak. Abo bagwi ang Modi no sa ani kokno ang sana muchungo. इसलिए मैं मोदी को कहना चाहती हूँ, क्योंकि हम लोगों को हमारा टिपरालैंड चाहिए। इससे अभी से देखो आप लोग, कितना लोग यहाँ पर जमी हुई है। 9 से लेकर आज कितना हुआ, 12 हुआ है, 3 दिन हो गया, अभी तक उस लोगों ने कुछ भी नहीं खाया। कोई नहीं समझते हम लोग को, कितना हम लोग को दुख पहुंचा रही है। इसलिए हमको मोदी को कहना चाहती हूँ कि हमारा डिमांड पूरी कीजिए, नहीं तो हम लोग यहाँ से नहीं हटेंगे। हम कितने दुख यहाँ पर, कोई भी नहीं खाया यहाँ पर, सब लोग देख रहे हैं, देख सकते हैं आप लोग। Sabo khwnanai nini mokolni muktwi, nini Tripura land sanmani mokolni muktwi, nini khorang sabo khwnanai? Chini mokolni muktwi, chini borok se chini no khwnaya kho. Haiphano chwng Manik Sarkar no puila sana muchungo. Chini borok no tabukbo bolongo kwlwk tongbaio. Tabukbo kusa no kwlwk tongbaio. Tabuk phano chwng tisajakya kho. Bwskang bwskang simi borok milip khai phunugo. Haiphano chini borok rok no borok sak nangya. Norok nugwi tongbaio. Chini borok rok aboni chwng bwskango phaina nango. Chwng Tipraland nango. Chini borok rok no chwng mwthangna bagwi chwng Tipraland nango. Aboni bagwi chwng Tipraland rwdi. Chwng Tipraland ya sa aroni kutulya. Borok chaya nwngya wng tongmani norok kebo phano nukya de. Mokol phunugwi naibai sidi chini borok rok. Tabuk phano khasiya. Chwng Tipraland maya sak chwng aroni kutulya. Hasteni CPM party ni GMP song bo borok abo hai kheno chaitogwi tongo norokno, norokni o andolon no rosadi hinwi. Hingkhe tamni mani abo bai Tipraland sombhob ya Tripura rajyo o. Nwng khe tamo? Tipraland chwng kunu bui bai party ni bagwi chwng walai mani ya. Chwng oro chini Tipraland no chwng sanma se. Chwng kwchak bai chwng Congress hwnwi bo chwng bui bai bo chwng walai ya thangya. Chwng chini Tipraland chwng chini hani bagwi chwng sanma se. Chwng kaisa no tei kaisa oro chwng bulainani toklainani chwng phaiya. Chwng chini Tipraland chwngno rwdi. Chwng buini satokjak tongo. Kebo saimaya de chwng bwswk satokjak tong. Buini borok bai chwng bwswk satokjak tong. Age o ha chini omo haiya. Rajani molo chini omo hai chini buini borok kwrwi. Haiphano chwng buini borok no chwng mungsa hinya. Haiphano chwng chini Tipraland chwng nango. Chwngno chini Tipraland rwdi. Chwng chini o khorangno Mumbai kwbangma chwng chini kotor kotor rokno chwng chini khorangno rohorna muchungo. Borok chwngno nai tongmano, chwng bwswk chini Tipraland no chwng kharwi tong. Chini borok rok tabukbo kwmawi tongmaio, jaga jaga thwi tongmaio, bwsakhe tongmano, masa phano nukya. Haiphano borok net rogorwi tongo, masa phano bujakya, masa phano tokjakya hinwi borok kwchang kwchang khai tongo. Haiphano chwng sio, chini borok rok bwswk jagao kwlwgwi bwtharjagwi tabukbo chwng chini kunu sahos kwrwi. Chini kuno bupung bara rokni chini kuno omo kwrwi muida kwrwi o swngcharo omo hai wng tongkha chwng. Amoni bagwi chwng chini chaya nwngya wi chwng oro tini tong tongo. Chini khorangno Manik Sarkar bo bo khnana nango. Modi bo tini khnana nango. Borok chwngno chini Tipraland kaisa phano bo chwngno rwnani nango. Hingkhe tabuk Tipraland maya khe norok tamo khainai? Chwng maya saka oro tongnai. Chini borok rokno kwbangma nugwi tongo, mai chaya chaya. Kebo ba salsa salnwi mai chaya wngwi tonglaimani. Chwng chaya wngwi tongnai, borok orono tongnai. Chwng chini Tipra maya sa haikhe tongnai. Chwng kebono bunani phaiya, kebono toknani phaiya. Chwng chini Tipraland chwng tini kwchak party bai kuphur party bai chwng walaina naiya. Omo phano party bai kwrwi. Omo party bai hachal. Omo chwng chini nama chini ADC. Chwng chini o jaga o chini bumung kwrwi. Bumung kwrwini bisingo chwng chini Tipraland si phano chwngno kaisa rwsidi. O Tipraland simi chwngno kaisa rwsidi. Haikhe se chini bukung bara rok tei mwthangjak liya. Hwnkhe khajani takhuk tei bukhuk song norok khna khna borokni mokolni muktwi hai khe ba borokni sanmung. Khajani takhuk tei bukhuk song siklarokni sanmung, siklarokni je borokni swmai tini oro tangjak norok srai srai kheno nuk khna Kok Tripura ni bisingtwi. Khajani takhuk tei bukhuk song norokni thani chwng taibo phunugwi tongo. Obo hai kheno borokni swmai tangjak Tipraland maya sak borok orono thwinai. O kokno aboni bagwino borokni mokolni muktwi borokni Tipraland ni sanmungno sabo khnanai. Obono swngmung tabuk hasteni joto lukurokni thani norok nai tongdi Kok Tripura.